courent encore, et cette fois, ils ne fuient plus la loi, ni la gravité, ni le bon goût, mais une forme de destin. Fast and Furious X ne raconte pas une histoire, il l'explose, la pulvérise, la disloque dans un sabbat d'essence, de vengeance et de métal qui plie mais ne rompt jamais. Car Dom, toujours lui, continue d'avancer. Front plissé, regard braqué droit dans la mythologie qu'il s'est lui-même forgée, il avance avec ce silence de roc et de feu que l'on réserve aux figures bibliques. Louis Leterrier, chirurgien de l'excès, greffe à la saga une rédemption inespérée, celle de devenir enfin ce qu'elle était en secret, un opéra d'action mystique, surjoué, surchargé, survolté. Jason Momoa surgit comme un spectre bariolé, mi-joker, mi-prophète, et sa folie, loin d'être décorative, devient le seul langage possible dans ce monde où les lois de Newton ont abdiqué face à celles de la famille. Chaque scène est un hurlement, une voiture chute d'un avion, une mine roule sur l'asphalte comme une comète, des hélicoptères s'effondrent au ralenti comme des anges déchus. Et toujours ce mantra, la familia. Elle justifie tout, elle remplace la logique, elle efface la mort, elle transcende le ridicule. Mais dans le bruit et la fureur, quelque chose se fissure. Une mélancolie étrange rôde, le montage se cabre, les lignes de fuite s'emballent, comme si le film lui-même tentait de freiner, trop tard, sa propre apocalypse. Car ce n'est plus une suite, c'est une mise en abîme, une fuite en avant consciente d'elle-même, une boucle temporelle faite de pneus cramés et de serments murmurés à mi-voix. Fast X n'est pas un film, c'est une cathédrale de tôle, dressée à la gloire d'un monde où la foi se mesure en chevaux sous capot. C'est grotesque, c'est grandiose, c'est sincère, et à force d'aller trop loin, il touche parfois juste. Dans un plan, un regard, un silence au milieu du vacarme, et on se surprend à croire, un instant, que la route, même interminable, mène quelque part.